Bakunzi ba Magagi Burundi, turabaramukije, atanze mwaramutse ndetse na mwiriwe bivana naho muherereye. Rero nkuko mubibona, uyu munsi tukaba twarabiye hamwe ku bikorwa biri kuri ya nyubakwa ya Shimirimana Hotel, aho twarabiye hamwe turabona ibikorwa barimwo barakora ko bitandukanye, aho turavye tubona abarimwo barakora ibikorwa bijanye no kubaka urupangu inyuma, aho urwo rupangu izoba ari parking y'amamodoka y'ingenzi zizoba zagendeye kuri iyo hotel. Ni urupangu ruteye igomwe, aho bubakisha amatafari adasaba isima. Kandi turavye ikindi gikorwa kindi, hari igikorwa co kuba bariko barashira mu vyumba amatapi ava Chine, aho bakoresha na colle kugira ngo ivyo bintu, iyo tapis barimwo barashiramwo ifate. Urabona aho bayishize usanga ari ahantu heza cane, usanga bikayangana ari ivyigomwe, ari ivyo gushima. Rero urumva ko ari ibikorwa bitari bike, aho hari ico c'amatafari, urupangu bubakisha amatafari badakoresha isima, n'iki co gushiramwo amatapi mu vyumba vy'ihoteri, aho ubona ari ibintu vyiza cane bikayangana, aho musi mu kubitera babanza gushiramwo colle kugira ngo bifate bigume, ntibizoze biranyeregeta bivaho babishize. Rero sivyo gusa, hari n'ibindi bikorwa twabonye navyo nyene bifatanye n'ibi bindi bikorwa barimwo barakora, aho uza kubona bubaka ikigega kinini cane gose, kinini cojamwo nk'iritiro 200,000. Rero mbere yuko tubereka navyo nyene, tubanza gusaba abataragira subscribe kugira subscribe, kubayikoze nabo bagakomeza kugira comment na sharing, kugira ngo ibiganiro vyacu ducishaho vya misi yose bikomeze kugera kuri benshi, bibonwe na benshi. Rero nkuko natwe tutoreka kubashimira ku kigoro mukora mu gukurikirana ibiganiro vyacu, mu kutwereka aho tutabikoze neza n'aho bitagenze neza, canke aho vyagenze neza naho tukabasha kubibona kugira ngo dukomereze aho. Rero nkuko nari nababwiye, ikindi gikorwa kiri aho murabona n'igikorwa c'ikigega. Ni ikigega kinini gose, aho gipima imetero nka 12 z'uburebure ku metero 4 z'ubwaguke. Naco murabona bakigejeje kure, bakigejeje kure, aho lissage indani bamaze kuyikora, bakaba bariko bageze aho bashiramwo n'inkingi z'ikigega. Urumva ibikorwa bariko barakora n'ibikorwa vy'indashikirwa, ibikorwa vyiza vy'iterambere muri komine ya Giteranyi, mu ntara ya Muyinga, mu gihugu c'Uburundi, ndetse ku mutumba wa Bisiga. Rero murumva ko ari iterambere riba ridasanzwe, ni ibikorwa biba ari vyiza cane vyo gushima uwurimwo arabikora, kuko urumva abarimwo barabikora, abo mu kibano bararonka akazi, ndetse n'abavuye ahandi, aho batubwiye yuko mu baba bariko barubaka haba harimwo n'abavuye muri Kirundo. Rero murumva ni iterambere ku gihugu, kubikora ndetse n'ababikora aribo bakozi. Rero ikindi gikorwa twabonye ni tutogenda tutaberetse naco, ni igikorwa c'abafyatura y'amatafari bubakisha nyene, aho bayafyatuza imashini ikora batarinze gushiramwo amazi. Rero murumva ni ibikorwa bitari bike batubwiye, twabonye tutogenda tutabasangije, nkuko twama tubereka kimwe kimwe ukwaco ukuntu babikora. Rero ibiganiro vyacu nakagaruka, tukaba turangije tubashimira. Mwezagirwe.